suud-suud nyai puleg jelema. Karena yang kita pejah kelebok kan ngantar kawah. Bener yang dibangkit di kawah cang. Di kawah cang. Eh, madura kita di dina kita kemauruhan. Eh, pasti nawang Madrina. Swadarmaning wong anesti luh anerangjana. Woi. Mati-mati wong tan padosa. Nah, mula kéto swadarman anaké bisa ngliak, mula ngamatiang jelema, tak sing itungané benar, ané jani kan itungan cantri. Mangké ingulan bipraya majahakan inganika. Eh, jani sing nang gedang. Megiang. Nah, anaké bunga cai. Eh, Bang. Lihat, nista kita. Amun apa kawisésannya? Ayo, aku hujan sing tok. Nah, lawan, lawan. Ya, Kang Tawang kok. Kéngkén. Hei, hei. Nah, Pak Tawang jadi takut. Kulit biu, kulit biu. Woi, ngedé kenanya. Nah, jani Pak Tawang ni. Kolo ni nah, kan titik jang nasni nah. Ya. Titik jang nasni nah. Lawan, Jang. Titik jang. Lawan, Jang. Titik jang. Lawan, Jang. Aduh. Percuma, Jang, percuma. Jalan ini mai. Ya, ini kene sekene desa semua. Nah, Bang, sadak, Bang. Eh, pada mentek, nah. Hei, Riwe. Amat no payung cie. Pikir, naik boh, pikir, apa yang terosok, bani sing bani ya melih ke taman deh. Eh, bani ya melih ke taman, marah, bah, boh. Jangan ya, penyakit jantung lemah. Ya, sama aja takut kena aja. Iya, jiwa-jiwa gede bayun cie. Ayo, kita kue hujan sudah kena. Dadi apa? Dadi apa? Dadi apa ini? Dadi apa ini? Dur. Nah. Nah, jadi kawannya apa? Wajra pangastuti nira. Bipraya temahan groda kencana. Matemahaken besi kéto. Dadi kedis, dadi kedis, kedis. Kuda-kuda dari sini, Bro. Ayo, siap, panjang kain, Pak. Oh! Madri, boy, nganika. Dong aku, boy, nganika, bujang. Yén yukti kita prawira, lan pada sentukaken kawisésan. Titiang, titiang. Mahutu. Sing kemo gelah apa, Paman? Buta gelah sing ingatin apa, Paman? Netraning ulun sing ucup dani. Sawiréh panyingakan gelah kabotol barang. Bototan keden kedise. Apa kemaning ulun mau? Jani kudiang, jani kéngkénang, Paman? Kéngkénang.